Ma mia. Okay, o ma mia mo. Ma mia mo, ma mia sese. Obiene. Obiene. Where your children dey? They dey Lagos. Lagos. How many children you get? Na eight. Eight. Hello, my people. How una dey? Hope say una dey fine. This video wey una just watch so, I go put am for una, make una listen to this video very well. This one na the part one of this video. Part two still dey. As I see this video, I need to bring am come out. This man almost 80 something years old, okay? According to this man, he say he marry four wives and he get eight children, okay? No one dey with am. Four wives na him born those eight children. He say dem dey Lagos and the man dey for Benin. He say they abandon him for him house. So they come dey show him house, you know, say nobody dey. So the house get as e be, e need some help. You know, if rain fall, so water dey enter the house. I go put the video make una watch am, because as I watch this video, I was like, wetin dey go on for here? How this man go marry four times, four wives, no one dey with am at this old age? Wetin happen? Meaning he no take care of those children, or meaning wetin happen? Because something must happen. You no fit marry two wives, okay? You no fit marry four wives wey get eight children, no one even dey like dey help you. Na only you one dey ikunwa. May I put this video for now, because I no want make I talk too much for this video. Then the second video wey I come see, na the one wey be say e daughter, this man daughter dey for abroad. No problem, una watch that one. After una don watch this one, make sure say you watch the second one and know wetin happen for there. Thank you for watching. God bless you. Help me to love and like and share. Some men dey wey be say their old age, na so e go be. Dem go dey alone, because maybe children wey you be dey think say e go take care of you, dem go even leave you for there. You go hear when. Na im make am, if you born, take care of your children. You no know the one wey go be say e go dey there for you at your old age. We all go old, you understand? Eh? If you do well when you never old, if you old, you go enjoy am. If you don't do well, if you old, you go still wait for it. Either na abroad o, either na here, either na Naija o, na the same thing. Because if you old, you need somebody for your life. If you no take care of your children, if your children don grow, dem no go even mind you. You see, no be say mind you to give you money or all these things. You know, that love, you understand, that love, say you, I wan go see my mama, or mama go see papa. That one na im be the big love. Me, I no talk too much. Thank you for watching. I'll bring the second video come. I dey Benin. Okay, you hear dohin? We hear dohin. We hear dohin na me den. Don't Baba. Koyo. Party we. Edward. Edward. Frank Edward. So na your house be this one. So. Okay, rain dey fall now. If rain dey fall now, the. Na wow. Suffer dey this country o. So the room, how many rooms? Eight. Eight rooms. Yeah. So Baba, you just that day I no give you attention that day where was Ojawari Ori where where. Eh? Okay, o ma mia mo. Ma mia mo, ma mia sese. Obiene. Obiene. Where your children dey? They dey Lagos. Lagos. How many children you get? Eight. Eight. Eight children. You get eight children. No one dey. Where those eight children? Where they dey? They dey Lagos. Where your? They no dey look after me at all. They no dey look after you. How many years you dey? Me? I'm just 82 now. 82 years. Okay, your children no dey look after you. Eight children you get, they no dey look after you. All of them dey Lagos, abi they dey abroad? They dey Lagos. They no dey abroad. No, they no dey abroad. They no dey abroad. Where your wife? I no get wife again. You no get, okay, all those, where your wife dey? You know, they no dey, they don comot. All of them don comot. Okay, your children dey with your wife. All your children dey with your wife. They dey with my Wetin come happen wey be say all of them dey with your wife? Say at least they still suppose to dey come here, come dey look after you. They no dey come at all. They no dey come. They no dey come out. Oh, na your house be this. If rain dey fall, if rain dey fall, They beat me well. E dey beat you well well. Where your own room? Make I see your own room. Make I see your own room. The only one you dey stay for inside. Na wow. Okay, na your own room be this one. Chair don spoil. This my room. Like this. You know, sir. Okay, na your room be this one. That's it. Okay. Place dark. So, but the parlour, see, you put tiles for the parlour, sha. But you don't. If you do so, like you knock your leg. If you knock your leg. Okay. E be like say you be soldier before. That's so. You be soldier. Like say you come. Eh? I be soldier before. I see am for your body now, 'cause I no dey soldier again. No. Okay, you be na retired soldier you be. I no retire. They blow me out. Okay, they blow you out. Why? Because of home problem. Home problem. You get home, okay, because of home problem. Let me come there. I dey always stay with my people. Okay, you dey always dey stay with your people when you dey soldier. Now they don, because of that one, they come say make I stay home. Make you stay home. You fit give us one greeting for, give us one greeting now. Eh? Okay, you no get the power again. See now, okay, how by now you suppose don be retire. Okay, greet the greeting, greet the greeting. Eh? Okay, na so na take dey done. Okay, okay. No worry, okay? No worry. Maybe I'll still come again, okay? I'll still come again. 'Cause that day when you see me, you say, "Ah, you dey suffer, you dey suffer." I no give you attention that day, sha. When I follow you carry that. So you get eight children, all those ones no dey with you again. No one. Eh? They no dey help me at all. They no dey help you. Kobo, I no dey get. From them. From anywhere at all, I no dey get. You no dey get favor from anybody. Anybody. Eh. So I no too much get anything. Make I give you this 1K first because I no too much get anything for now. Maybe I fit still come again, come see you. Maybe I no fit still come. So maybe dey pray. Make this video. Where you dey? I dey Edo. Edo here. So make you dey pray. Make this your video. Make a lot of good people of Edo State see am. If they see am, they will give you, the one wey be say they get fatherly love go show you love. Because you no fit tell me say you get eight children, and all those eight children no dey with you. You see anybody here now? Nobody. And I believe say all those your children go see this video. So send message, give them. Maybe you never, since how many days, how many years now you don hear from your children? More than 8 years. More than 8 years, you never hear from your children. Oya, send message, give them for here. As a father, talk to them. I believe say they go see you. I beg o, make una see me o. The house don finish. Manage na dey manage you. I no dey get person wey I run meet. I beg una. Make una help me. Make una come help me, I beg. You hear? I beg now. Na the only way I can talk. People wey get papa, they no know how to take care of their papa. People wey no come get, dey cry, dey cry, dey cry, dey cry, dey cry. You wey get papa, you no wan show your papa love. You no wan dey there for your papa. If when your papa don die, before you go say, ah, you go dey cry. Now this man now dey cry, dey suffer. This man dey suffer. Children, eight children for that matter. I'm so disappointed. Eight children, eight children. You see now, you wan see say this man dey cry. This man is crying. Eight children. Nobody is willing to help this children. Nobody is willing to help this man. This man is almost 80, 82 years. Eight children. Una no show love o. They say wetin you do your papa, no matter wetin happen, I don't care to know if you train am for school, if you no train am for school or whatever. At least, if no be this man, you for no dey alive. See tears dey come out for your eye. See this man, see tears dey come out for your eye. Oh my God, God will come through for you with this video. I beg, I'm not saying that or whatever and whatever. I beg, anything wey your papa do you, while your boy, forgive your father. Is your father. Forgive him. Forgive him. This man was once a military man, was once a soldier. Just because of you, because he dey like to stay with his children for house, they come to say, "Me no dey come again, me dey house." Because of you. So no matter what, father is father. Okay? I beg, come and take care of your father. See tears. The tears come, the tears fall from him eye come him belle, and you are still there. This man see me that day, come to the source say, make I, wetin you talk that day? The day when you see me, wetin I talk? I say I wan talk to you. I say I wan talk to you. Okay. You say you no get chance yet. Make I come, we go the other place. Okay. Na me and you go rush go the place. Okay. So we go carry the other boy put for motor. Okay, that boy. When I see you, that day, so wey this man, wey I be wan attend to this man, because na Ebuka matter dey my head. Ebuka. I come have to tell am say make he follow me go Ebuka place. As we go that place, I come abandon this man. I come carry motor wey be say we wan carry Ebuka go hospital, psychiatric. Na today now wey me come now, na this man now. Oh God, God is your strength, sir. This 1,000 is too small, Thank you so much. But manage and take drink water. Thank you. Good people go see your cry and they go help. Anything wey be say they send come for me, I'll come do am for you, sir. Okay? Pray for them. Pray for everybody. Everybody. Pray for them. I pray for them. May God be with everybody. Any person who take my own as a painful something, God will be with them. Amen. In Jesus' name. Amen. Thank you. All right, sir. God is your strength, okay? No worry. People will come through for you. Yeah, do here. Yeah. So, Benin people no fit see their papa with this kind of condition, say make dem no show love. I believe my Edo people, Edo ni Mose, they go come through for you. And your children go see this video. They will still come renovate this house for you. Baba was once a military man. So na him house be this. Everywhere dey leak. See rubber. See rubber wey be say if rain dey fall, if rain dey fall, you see Baba. See, people are really going through a lot in this country. So please, my beautiful people, Nigerians, let's support Baba. Let's support Baba. Let's support Baba. Baba get eight children. Eight children. If you dey hear me, if you dey hear me, you just better come see your papa. Come see your papa. Just message me if you no get your papa contact. 8 years now. Na 8 years now they take leave you now. Abi how many years? 8 years. They no dey hear from you. They no, that 8 years. 8 years. When I see you, 8 years, I'm going in the realm right now. I dey see 8 years. If you see 8 years, Baba get nine children. Eight children, right? Eight children. And since 8 years now, they never see their papa for eye. So 8 years, 8, 8, 8, and 8 means something. So if you know what is meaning of 8, drop it on comment section. Baba have eight children. And since 8 years now, Baba never see any of his children, both our wife. So you never see them. So 8 years means something. So if you are spiritual, I want you to drop it on comment section. And let's go. God bless you. Baba, no cry again, okay? No cry again. God is your strength. And God must surely come through for you. And na papa be this, so this man is going through a lot. A lot of things dey wey be say Baba wan talk, but he reserve them first. So maybe Baba, I pray make this your video go viral. Make the good people of Nigeria see this your video, hear your cry, and they will come through for you. Yeah. God bless you. Amen. No wahala now, okay? Amen. Bye. Ọmọ mami. Okay, mami ọmọ. Mami mọ, mami sese. Obiene. Obiene. Where your children dey? They dey Lagos. Lagos. How many children you get? Na eight. Eight. Eight children. You get eight children. No one dey. Where those eight children, where they dey? They dey Lagos. Where your They no dey look after me at all. They no dey look after you. How many years you dey? Me? I'm just 82 now. 82 years. Okay, your children no dey look after you. Eight children you get, they no dey look after you. All of them dey Lagos, abi they dey abroad? They dey Lagos. They no dey abroad. No, they no dey abroad. They no dey abroad. Where your wife? I no get wife again. You no get, okay, all those, where your wife dey? You no dey, they no dey, they don comot. All of them don comot. Okay, your children dey with your wife. All your children dey with your wife. They dey with my Wetin come happen wey be say all of them dey with your wife? Say at least they still suppose to dey come here, come dey look after you. They no dey come at all. They no dey come. They no dey come out. But na your house be this. If rain dey fall, if rain dey fall, E dey beat me well well. E dey beat you well well. Where your own room? We might see your own room. Make I see your own room, the only one you dey stay for inside. Na wow. Okay, na your own room be this one. Don spoil. This na my room. Na this one. You know, sir. Okay, na your room be this one. That's it. Okay. Place dark. So, but the parlour, see, you put tiles for the parlour, sha. But if you do so, like, you knock your leg. You knock your leg. Okay. E be like say you be soldier before. Na so. You be soldier. Like say you come. Eh? I be soldier before. I see am for your body now, 'cause I no dey soldier again o. Okay, you be na retired soldier you be. I no retire, they blow me out. Okay, they blow you out. Why? Because of home problem. Home problem. You get home, okay, because of home problem. Let me come there. I dey always stay with my people. Okay, you dey always dey stay with your people when you dey soldier. Now they don, because of that one, they come say make I stay home. Make you stay home. You fit give us one greeting for, give us one greeting now. Eh? No forget power. Okay, you no get the power again. See now, okay, how by now you suppose don be retire. Okay, greet the greeting, greet the greeting. Eh? Okay, na so na take dey done. Okay, okay. No worry, okay? No worry. Maybe I'll still come again. Okay, I'll still come again. Because that day when you see me, you say, ah, you dey suffer, you dey suffer. I no give you attention that day, sha. When I follow you, carry that. So you get eight children. All those ones no dey with you again. No one. Eh? They no dey help me at all. They no dey help you. Kobo, I no dey get. From them. From anywhere at all, I no dey get. You no dey get favor from anybody. Anybody. Eh. So I no too much get anything. Make I give you this 1K first because I no too much get anything for now. Maybe I fit still come again, come see you. Maybe I no fit still come. So maybe dey pray. Make this video. Where you dey? I dey Edo, I dey Edo. Edo here. So make you dey pray. Make this your video. Make a lot of good people of Edo State see am. If they see am, they will give you, the one wey be say they get fatherly love will show you love. Because you no fit tell me say you get eight children, and all those eight children no dey with you. You see anybody here now? Nobody. And I believe say all those your children go see this video. So send message give them. Maybe you never, since how many days, how many years now you don hear from your children? More than 8 years. More than 8 years you never hear from your children. Oya, send message give them for here. As a father, talk to them. I believe say they go see you. I beg o, make una see me o. The house don finish. Manage na dey manage o. I no get person wey I run meet. I beg una. Make una help me. Make una come help me, I beg. You hear? I beg now. Na the only way I can talk. People wey get papa, they no know how to take care of their papa. People wey no come get, dey cry, dey cry, dey cry, dey cry, dey cry. You wey get papa, you no wan show your papa love. You no wan dey there for your papa. If when your papa don die, before you go say, ah, you go dey cry. Now this man now dey cry, dey suffer. This man dey suffer. Children, eight children for that matter. I'm so disappointed. Eight children, eight children. If you see now, you wan see say this man dey cry. This man is crying. Eight children. Nobody is willing to help this children. Nobody is willing to help this man. This man is almost 80, 82 years. Eight children. Una no show love o. They say wetin you do your papa, no matter wetin happen, I don't care to know. If you train am for school, if you no train am for school or whatever, at least, if no be this man, you for no dey alive. See tears dey come out for your eye. See this man, see tears dey come out for your eye. Oh my God, God will come through for you with this video. I beg, I'm not saying that or whatever and whatever. I beg, anything wey your papa do you, wire boy, forgive your father. Is your father. Forgive him. Forgive him. This man was once a military man, was once a soldier. Just because of you, because he dey like to stay with his children for house. Dem come talk say me no dey come again, me dey house because of you. So no matter what, father is father. Okay, abeg come and take care of your father. See tears, the tears come, the tears fall from the eye, come in belle, and you are still there. This man see me that day, come to the source say, make I, wetin you talk that day? The day when you see me, wetin I talk? I say I wan talk to you. I say I wan talk to you. Okay. You say you no get chance yet. Make I come, we go the other place. Okay. Na me and you go rush go the place. Okay. So we go carry the other boy put for motor. Okay, that boy. When I see you that day, so wey this man wey I be wan attend to this man, because na Ebuka matter dey my head. Ebuka. I come have to tell am say make he follow me go Ebuka place. As we go that place, I come abandon this man. I come carry motor wey be say we wan carry Ebuka go hospital, psychiatric. Na today now wey me come now, na this man now. Oh God, God is your strength, sir. This 1,000 is too small, Thank you so much. But manage and take drink water. Thank you. Good people go see your cry and they go help. Anything wey be say they send come for me, I'll come do am for you, sir. Okay? Pray for them. Pray for everybody. Everybody. Pray for them. I pray for them. May God be with everybody. Any person who take my own as a painful something, God will be with them. Amen. In Jesus' name. Amen. Thank you. All right, sir. God is your strength, okay? No worry. People will come through for you. Yeah, do here. Yeah. So, Benin people no fit see their papa with this kind of condition, say make dem no show love. I believe my Edo people, Edo ni Mose, they go come through for you. And your children go see this video. They will see come renovate this house for you. Baba was once a military man. So na your house be this. Everywhere dey leak. See rubber. See rubber wey be say if rain dey fall, if rain dey fall, you see Baba. See, people are really going through a lot in this country. So please, my beautiful people, Nigerians, let's support Baba. Let's support Baba. Let's support Baba. Baba get eight children. Eight children. If you dey hear me, if you dey hear me, you just better come see your papa. Come see your papa. Just message me if you no get your papa contact. 8 years now. Now 8 years now they take leave you now. Abi how many years? 8 years. They no dey hear from. They no, that 8 years. 8 years. When I see you, 8 years, I'm going in the realm right now. I dey see 8 years. If you see 8 years, Baba get nine children. Eight children, right? Eight children. And since 8 years now, they never see their papa for eye. So 8 years, 8, 8, 8, and 8 means something. So if you know what is meaning of 8, drop it on comment section. Baba have eight children. And since 8 years now, Baba never see any of his children, both our wife. So you never see them. So 8 years means something. So if you are spiritual, I want you to drop it on comment section. And let's go. God bless you. Baba, no cry again, okay? No cry again. God is your strength. And God must surely come through for you. And our papa be this, so this man is going through a lot. A lot of things dey be say Baba wan talk, but he reserve them first. So maybe Baba, I pray make this your video go viral. May the good people of Nigeria see this your video, hear your cry, and they will come through for you. Yeah, God bless you. Amen. No wahala now, okay? Amen. Bye. And I believe say all those your children go see this video. So send message, give them. Maybe you never, since how many days, how many years now you don hear from your children? More than 8 years. More than 8 years, you never hear from your children. Or you send message, give them for here. As a father, talk to them. I believe say they go see you. I beg o, make una see me o. The house don finish. Manage na dey manage o. I no get person wey I run meet. I beg na. Make una help me. Make una come help me, I beg. You hear? I beg now. Na the only way I can talk. People wey get papa, they don't know how to take care of their papa. People wey no come get, dey cry, dey cry, dey cry, dey cry, dey cry. You wey get papa, You no wan show your papa love. You no wan dey there for your papa. If when your papa don die, before you go say, ah, you go dey cry. Now this man now dey cry, dey suffer. This man dey suffer. Children, eight children for that matter. I'm so disappointed. Eight children, eight children. If you see now, you wan see say this man dey cry. This man is crying. Eight children. Nobody is willing to help these children. Nobody is willing to help this man. This man is almost 80, 2 years. 82 years. Eight children. Una no show love o. They say wetin you do your papa, no matter wetin happen, I don't care to know if you train am for school, if you no train am for school or whatever. At least, if no be this man, you for no dey alive. See tears dey come out for your eye. See this man, see tears dey come out for your eye. Oh my God, God go come through for you with this video. Abeg, I'm not saying that or whatever and whatever. Abeg, anything wey your papa do you, wire boy, forgive your father. Is your father. Forgive him. Forgive him. This man was once a military man, was once a soldier. Just because of you, because he dey like to stay with his children for house, they come to say, "Me no dey come again, me dey house." Because of you. So no matter what, father is father. Okay? Abeg, come and take care of your father. See tears. The tears come, the tears fall from the eye, come in belle. And you are still there. This man see me that day, come to the source say, make I, wetin you talk that day? The day when you see me, wetin I talk? I say I wan talk to you. I say I wan talk to you. Okay. You say you no get chance yet. Make I come, we go the other place. Okay. Na me and you go rush go the place. Okay. So we go carry the other boy put for motor. Okay, that boy. When I see you, that day, so wey this man, wey I be wan attend to this man, because na Ebuka matter dey my head. Ebuka. I come have to tell am say make he follow me go Ebuka place. As we go that place, I come abandon this man. I come carry motor wey be say we wan carry Ebuka go hospital, psychiatric. Na today now wey me come now, na this man now. Oh God, God is your strength, sir. This 1,000 is too small, Thank you so much. But manage and take drink water. Thank you. Good people go see your cry and they go help. Anything wey be say they send come for me, I'll come do am for you, sir. Okay? Pray for them. Pray for everybody. Everybody. Pray for them. I pray for them. May God be with everybody. Any person who take my own as a painful something, God will be with them. Amen. In Jesus' name. Amen. Thank you. All right, sir. God is your strength, okay? No worry. People will come through for you. We are doing here. Yeah. So, Benin people no fit see their papa with this kind of condition, say make dem no show love. I believe my Edo people, Edo Nimose, they go come through for you. And your children go see this video. They will still come renovate this house for you. Baba was once a military man. So na him house be this. Everywhere dey leak. See rubber. See rubber wey be say if rain dey fall, if rain dey fall, you see Baba. See, people are really going through a lot in this country. So please, my beautiful people, Nigerians, let's support Baba. Let's support Baba. Let's support Baba. Baba get eight children. Eight children. If you dey hear me, if you dey hear me, you just better come see your papa. Come see your papa. Just message me if you no get your papa contact. 8 years now. Now 8 years now they tell you now. Abi how many years? 8 years. They no dey hear from you. They no, that 8 years. 8 years. When I see 8 years, I'm going in the realm right now. I dey see 8 years. If you see 8 years, Baba get nine children. Eight children, right? Eight children. And since 8 years now, they never see their papa for eye. So 8 years, eight, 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 and eight means something. So if you know what is meaning of eight, drop it on comment section. Baba have eight children. And since 8 years now, Baba never see any of his children, both our wife. So you never see them. So 8 years means something. So if you are spiritual, I want you to drop it on comment section. And let's go. God bless you. Baba, no cry again, okay? No cry again. God is your strength. And God must surely come through for you. And na Papa be this, so This man is going through a lot. A lot of things dey wey be say Baba wan talk, but he reserve them first. So maybe Baba, I pray make this your video go viral. Make the good people of Nigeria see this your video, hear your cry, and they will come through for you. Yeah, God bless you. Amen. No wahala now, okay? Amen. Bye. See tears dey come out for your eye. See this man, see tears dey come out for your eye. Oh my God, God will come through for you with this video. I beg, I'm not saying that or whatever and whatever. I beg, anything wey your papa do you, while your boy, forgive your father. Is your father. Forgive him. Forgive him. This man was once a military man, was once a soldier. Just because of you, because he dey like to stay with his children for house. They come to say, "Me no dey come again, me dey house." Because of you. So no matter what, father is father. Okay? I beg, come and take care of your father. See tears. The tears come, the tears fall from the eye, come in belle, and you are still there. This man see me that day, come to the say, make I, wetin you talk that day? The day when you see me, wetin I talk? I say I wan talk to you. I say I wan talk to you. Okay. You say you no get chance yet. Make I come, we go the other place. Okay. Na me and you go rush go the place. Okay. So we go carry the other boy put for motor. Okay, that boy. When I see you, that day, so when this man, wey I be wan attend to this man, because na Ebuka matter dey my head. Ebuka. I come have to tell am say make he follow me go Ebuka place. As we go that place, I come abandon this man. I come carry motor wey be say we wan carry Ebuka go hospital, psychiatric. Na today now when me come now, na this man now. Oh God, God is your strength, sir. This 1,000 is too small, Thank you so much. But manage and take drink water. Thank you. Good people go see your cry and they go help. Anything wey be say they send come for me, I'll come do am for you, sir. Okay? Pray for them. Pray for everybody. Everybody. Pray for them. I pray for them. May God be with everybody. Any person who take my own as a painful something, God will be with them. Amen. In Jesus' name. Amen. Thank you. All right, sir. God is your strength, okay? No worry. People will come through for you. We are doing here. Yeah. So, Benin people no fit see their papa with this kind of condition, say make dem no show love. I believe my Edo people, Edo ni Mose, they go come through for you. And your children go see this video. They will see come renovate this house for you. Baba was once a military man. So na him house be this. Everywhere dey leak. See rubber. See rubber wey be say if rain dey fall, if rain dey fall, you see Baba. See, people are really going through a lot in this country. So please, my beautiful people, Nigerians, let's support Baba. Let's support Baba. Let's support Baba. Baba get eight children. Eight children. If you dey hear me, if you dey hear me, you just better come see your papa. Come see your papa. Just message me if you no get your papa contact. 8 years now. Na 8 years now they take leave you now. Abi how many years? 8 years. They no dey hear from you. They no, that 8 years. 8 years. When I see 8 years, I'm going in the realm right now. I dey see 8 years. If you see 8 years, Baba get nine children. Eight children, right? Eight children. And since 8 years now, they never see their papa for eye. So 8 years, 8, 8, 8, and 8 means something. So if you know what is meaning of 8, drop it on comment section. Baba have eight children. And since 8 years now, Baba never see any of his children, both are wife. So you never see them. So 8 years means something. So if you are spiritual, I want you to drop it on comment section. And let's go. God bless you. Baba, no cry again, okay? No cry again. God is your strength. And God must surely come through for you. And our papa be this, so this man is going through a lot. A lot of things dey wey be say Baba wan talk, but he reserve them first. So maybe Baba, I pray make this your video go viral. Make the good people of Nigeria see this your video, hear your cry, and they will come through for you. Yeah, God bless you. Amen. No wahala now, okay? Amen. Bye.